Si punya berempat karyawan nih. Ya aduh. Mantep nih. Waduh, kita bisa joget-joget tuh asik. Balonnya balon. Ih, banyak banyak nih ya, mantep nih ya. Kita juga punya joget tuh, balon tuh banyak tuh warna-warni tuh. Ih, asik. Kok itu sama ya? Wah, iya lah, ya, iya ya. Banyak kita punya nih. Waduh, yuk kita joget yuk. Asik. Ya, kita goyang-goyang. Hore, punya balon banyak. Asik yuk kita joget yuk. Waduh, waduh, mantap nih. Siang-siang begini nih kita punya balon banyak nih. Iya banyak, kita bisa joget tuh. Wait, wait, wait. Awas ada pohonan kita nih. Udah nyangkut lagi kepala kita nyangkut di pohon ya. Ih, mantap tuh kita punya balon. Waduh, sama ya tuh balon kita empat. Ada warnanya yang beda doang tuh dikit tuh ya. Kita kuning kita dua. Ya iya, gua kuning gua satu ini. Alah, ya udah yang penting kita joget tuh. Ah, happy, happy. Ya, happy. Ayo kita joget. Mantap. Ya. Ade, mantap dan itu. Wih, wah, si badut tuh nongol lah. Iya, iya, iya. Weh, itu sama kan? Tuh, acak, acik, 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 acik. Kita punya balon banyak. Weh, badut, nih madep sini tuh. Cik, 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 cik. Wih, tuh sama gua juga nih. Tuh punya balon, cik, cik, bisa goyang tuh. Ya. Nih, gimana lagi nih kita nih goyangin? Tuh, tuh kan balon gua juga asik. Ya. Nih, mana nih? Waduh, waduh, tuh, tuh, waduh, tuh, awas, waduh, tuh. Gua juga punya nih, ya, tuh kan. Nah, mantap begitu kan. Nih, punya balon banyak nih kita nih. Tuh, tuh, asik tuh. Wah, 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 waduh. Tadi dulu, tadi dulu, tadi dulu, tadi dulu. Tuh, wih, nih, wah, saya, wah, badut, awas lu badut. Nih lu jangan dekat-dekat sama gua ya. Ah, gimana sih ceritanya? Tuh kan punya, ya, punya gua dipecahin badut. Wah, badut, ya, ya. Wah, tinggal dua lagi. Ya, punya gua juga. Bang, waduh, waduh, si badut tuh bener-bener ya. Tak punya jeni, awas sih. Waduh, tuh, gua punya kita dipecah-pecahin. Ya, kagak kena, ya, ya. Wah, tuh, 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 wah, tuh, tuh, ya. Hore, pecah semua. Ya, bang, gimana si badut tuh? Malah kita dipecahin sama si badut tuh. Wah, kagak kena. Kagak kena. Gini, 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 gini. Wah, tuh kan, lo, kalau, ya, waduh, nyabluk kepala gua tuh benjol lah tuh. Aduh, aduh, asik. Menang punya balon lah ya, pecah, pecah nih. Aduh, gimana sih bang? Malah kita dipecahin bang sama si badut ya. Ya, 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 udah, ya udah pecah bang, gimana sih? Ya itu kan, lah, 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 pok, lah, lah, ngapa tepar ya tadi? Ya, ya, kebanyakan joget, air balon kita pada pecah semuanya nih gara-gara si badut dipecahin balon kita. Ya, mau bilang apa lagi, udah pecah semua balonnya.